jari sepuluh nan kami susun samba Josimpu manjalani samba Josimpu manjalani kami barandai muda jamata mampa ringati ulang tahun yo kalu lintas ke enam ampe sairang balam nanjo barbah balam lalu barbah mandi sairang salam seratus samba samba tetap buah berkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lapun balapun sindoh diri singgah samantah di batipu ampunkan kami tagak berdiri sungguh berdiri duduk bersimpuh. Kami barandai mudojo mata Iyonan dari SMA 2 Iyonan nomor 3 Jiko umur baru setahun jago Jiko darah baru setepuk pinah Jiko sase kami minta tunjuk ajari Iyo kabake cadik pandai dan bagari Tambilang di rumpun lansek Tak sisi di ruang lantai Lah kami bilang sadonan dapet Tinggal nambilai di ruang pandai anak orang talang pitaga pandai basanggu lepek tigo randai kakak bawa tagak sana sama terdama ceritanya. Seni budaya dikembangkan lalu lintas di sabu hijau dan patuhi peraturannya. Simak desa na curi tonyo
Manolah mande kandong ambo, tampe batenggang patang jo pagi. Kok lai buliah pinta jo pintu, maminta izin pai bamain. Iyo katampe mandi-mandi, iyo nan ado di muaru kalabang. Tampe nan rancak kato orang, izin jorila rohana minta, jodoh aman deh mailang. Anak kandung janyo mande, usah taniai pai bamain mak, bekonan buruan nan tasuo, nyampang tasuo dengan salah nak, malu kamano karohana suruan. Limba nan dari pada itu nak, awak nak gadih muda mata, umuanan balon setahun jagung, darah nan balon setampak pinang. Sumbang padusi awak diminang nak, sumbang berjalan jonak bujang. Kok api jo bensin laba satu nak, sulit menjagonyo mak janta baka, antah kau dibateh dunia kacau. Cie lai pasan mandeh nak, anak pai nan jo Honda, Honda awak mati pajak. Kok ado ke badan diri nak, anak nan alun bapunyosin, pak berjalan sejauh itu. Teko anak kanai tilang nak, rumilah mandeh di bueknyo, pulanglah maklum tentang itu. Manolah mandeh kandung ambo, kalau baik itu kata mandeh, alah sanang dalam hati, saja di dalam kira-kira. Tapi samantang pun baik itu, kawan-kawan rohana alah datang, muka si nan di hati rohana tadi, iyo ka rohana sampaikan jua, pai bamain kasawan untuk mangko baik itu rohana bakato, janji nan alah lamo rohana bue, indak kemungkin rohana ingkari, malu rohana jo kawan-kawan. Mandeh juo janyo ambo, maafkan rohana mandeh kandung, izin jurilah kasadonyo, pasan pitaruh balengakan, kini ba itulah dek mande, sabalun hari baramang patang, rohana bajalan hanjolai. Lampu merah Ba ada baranti dah. Apa tu dah? Kamaro kaban tapi dah. Baiwan, santai lah. Tak tahu pokoknya rohana dia ke situ. Pokoknya rohana dia ke situ. Dan, tempat bulan dan.
Waalaikumsalam. Iya Pak, ada apa tuh Pak? Di mana tuh Pak? Innalillahi. Onde baca kota dilarang Pak, ya Pak itu. Belantang kalau mati lah kohanan. Onde. Allah tajatu asirana tajatu lampu merah ia diulang seorang bisiko badan bertambah malang tuan bisiko badan bertambah malang oi oi oi. Pasar 291. Bahwasanya pengendara atau penumpang tidak menggunakan helm saat berpergian jauh, maka akan ditindaklanjuti penjara 1 bulan dan didenda sebesar Rp250.000. Kamang jadi biti banyak tuh. Minta saya apanya Pak? Apanya biti? Kadang tuh lampu merah nampak aja jang nih. Nampak Pak. Dan tanya SIM dan. Masih mana doh? Nak doh Pak, kepotong lah obe SIM kirung waduh balik budamu doh. Waang ya. Tadi ama PKKD Pak kicu senyo. Bukan terjatuang di melawan jualang tuh. Yo mana Pak? Pokok inilah 2 pasal yang langgar Oma. Pasal apa lu Pak? 281 cik lai. Apa lu bunyi lu Pak? Bahwasanya pengendara tidak menggunakan SIM saat berpergian jauh, maka akan ditindak pidana kurungan penjara 4 bulan dan didenda Rp1.000.000. Cubalah, lah banyak dong tu nah. Onde mande banyak ale Pak. Pelalan dan. Tanon dah lu. Tanon dah. Kamu bawa tokaknya Pak. Antum merasa sekian sondan. Sana pai Jawa atuhila aturanan adoh Randai sagiko kami sudah lama cerita di Sambong Pulau Telempong mair yang di belakang sana oi oi oi. Dah.